Paul's letter to Philippians chapter 1, verses 22 to 23. Judi moi gao te jinda thakile, moi laga kam te phul dhori thakibo. Kintu kuntu besi lobo itu moi nakobo. Itu duita majote moi ke tani ase. Moi nijor ichha tu hoile itu gao para alag hoi kene Krista logote thakibole mon ase. Itu hi besi bhal. But if I live on in the flesh, this will mean fruit from my labor. Yet what I shall choose, I cannot tell. For I am hard pressed between the two, having a desire to depart and be with Christ, which is far better. Philippians chapter 1, verses 22 to 23. Aji theme kobole thaka tu hoile tu hard pressed between the two. Duita rasta majote bishi jur pra ami dabai kena ase. Aji moi khan yate bhabna kuri sabole, manu laga human way of life te hodai koa tu moi hune, apni khan yate boha khan bi hodai huni thakibo. Kiba ekta gondogol kurile, issues thakile, kiba ekta kotha hunishe koile tu ami hi majote phasi kena ase. Eneka koi tu tate jabole bi diktar, yate ahibole bi diktar. Ami tu bhal ase koina koishile, ami tu bhal ase koina kam kuri saishile, olta ami hi majote phasi kena ahi ase. Eneka ami khan sob para koi. Itu nishina moi khan dunia laga life te majote ami phasi kena ami kineka bi nakura hoi jai koina ami khan tension hoi tu age jabole napare. Itu nishina moi khan laga life te thake. Itu karne Paul pra koa tu hoile ami kuntu lobo, ami laga life te bishi majote ami bi phasi kena ase. Ami gao mongsu pra ichha laga rasta te berabole itu hi bhal hobo na, ami atma laga rasta te berabo itu bhal? Jodi ami itu dunia laga gao mongsu te hodai thakile ami pap rasta te jabo. Itu pra Paul pra koa tu ami dunia te thakishe koile hardships bishi ahibo, struggles bishi ahibo, temptations bishi ahibo, naparia laga homoi bishi ahibo, porikha bishi ahibo. For me to live is Christ and to die is gain. Ami nimite tu hoile ami laga jiwon thaka tak Krista Jisu logo hi thakibo aru ami mori jabo. Tene hoile ami nimite itu hi sobse faida ase. Labh pabole tu itu ase, eneka Paul pra koa ami khan aji buji loi. To kile moi khan New Year aha time te ami khan chanibo napare, decision lobole napare, moi khan ekbar bhabi sabi. Ami khan sal tu jai, homoi jai, din jai, hoile bi moi khan laga life te change kuribo napara kiba ekta tu hodai thake to. Ami khan future nimite, aha laga din nimite tu moi khan hodai bhabna kure, plan bishi kure, bhabna bishi kure. Hoile bi moi khan ekta nahole ekta rasta bishi moi khan laga adat bodli kuribo napare kena. Ami khan kineka hobo, sal jai ase, umor jai ase, din jai ase, hoile bi ami itya tak bodli kuribo napare kena. Majote moi phasi kena ase, oh, eneka moi khan laga life te hodai moi khan koi. Itu pra chain is pulling us back. Ami khan piche ghurabole nimite hodai dunia te temptation bishi ahe, porikha bishi ahe. Ami khan ke troubles, difficulties, dukh taklif bishi ahe. Itu pra moi khan pap laga norkar hobole dibole Satan pra, andhera pra, porikha, temptation pra moi khan ke din rati piche ghurai jabole moi khan ke itu laga chain rushi pra moi khan ke tane. Chain in the Bible represents darkness and slavery. Moi khan ke thakai kena purana kineka adat thakishe, tate hi berabole dibole ami khan ke tempt kore, ami khan ke porikha tu thake. Rope of hope, rushi ekta ase, itu tu ujala laga rushi. Aru itu tu hoile tu akha, asha dia laga rushi. The rope is pulling us forward. Backward look koishe koile itu tu chain, moi khan theng hat bandi kena pap laga, Satan laga norkar hobole, itu pra moi khan ke hodai tane de, sal khotom hua nai. Aru rope of hope koishe koile itu tu bhal wala rushi. Itu pra tu forward look, going forward, thinking forward, walking forward. Moi khan age jabole etu laga rusi para ami khan ke tane. Hoile bi, etia moi khan kuntu rasta te jabo, kuntu bhabna te jabo, moi khan decision lobole bishi hard laga time ase aji. Aro moi khan chanibole, choose kuribole napari kena ami khan laga life thake. Kile purana laga way of life tu moi khan aro pukhi kena jabole laga bishi decision, nahole tu temptation ahibo. Etu time te ami khan kuntu chanibo, aji bhal para ami khan bhabna kuri sabo lage. We are looking upward, but still we are walking on the earth. Sorgo te sai kena jai ase to, hoile bi dunia te moi khan bera ase to, etu para temptation, porikha bishi ahibo, naparia laga khan bi bishi ahibo, hoile bi how to make a right choice in life. Ami khan laga life te chania time te, decision lua time te, faisla lua time te hi juntu lobo, ami khan etu hi bishi bhabna kuribo lage de. I cannot decide between these two, and I am hard pressed between these two. Rasta duita majo te ami bi bachi kena ase de. Etu kineka kuribo? Moi thaka laga life tak Jisu nimite thakibo, aru ami mori jaile ami nimite etu labh ase. Etu nishina Paul para ami khan believers khan ke aji encourage kura tu, ami khan ke aru bi exhort kura tu hole tu, apuni bi ami bi etu duita majo te bachi kena ase de. To whether to choose life or to choose death, etu ase. Hoile bi Paul para koa tu jibon, eternal life etu choose kuribi. Muria koa tu hoile tu asol ami khan gao mangso muri ja laga na, hoile bi death koise koile tu pap te muri ja laga. Etu para hi moi khan enika challenges laga time aha time te, purana laga saal aru notun saal aha time te ami khan khara kurina kuntu rasta te jabo na, wapas ami etu laga character te aru etu laga niyom te pukhin aru jabo na, ami tu hoile tu notun decision, notun jane kena ami alag te jabo. Etu bishi moi khan confusion thaka time te we must choose life. Etu moria etu nohoi de, hoile bi jibon tu jane lobi de koise. Paul para aro second te ami khan ke aji ami khan laga life te duita majo te bachi kena ami khan thaka time te, decision lobole napara time te, faisla lobole napara time te, nahole tu janibole napara laga time aha time te, whether to choose to walk in the flesh or whether to choose to still walk in the spirit. Atma para monjur kura laga rasta te tu jani kena decision loi kena jabo na, na gao mangso khushi te aha laga, dunia sukti laga rasta te aha laga te jani kena moi khan jabole ase. We are standing in the center this moment. Etia 2024 saal khotom kuri kena aji last devotion te khara ase de ami khan. Aro etia after some days, etia tu notun 2025 te thakibole ase. Life thaki kena ami khan notun saal tu look kurise koile, etu ki pukhi kena jabole rukhi ase? Pap laga chain etu rushi para tani kena purana laga adat te loi jabole laga temptation aha time te etu napare kena tate giribole dibole bhabna ase na? Notun laga rope, rushi, etu para moi khan ke the rope of hope and life, etu para moi khan ke tani kena loi jabole moi khan rukhi ase. Aji ami khan etu hi dangor bhabna kuribole ase. Apuni bi, ami bi bishi dikdar laga time ekta te moi khan khara ase de. Neutral te khara hoi kena, dahina jabo na, baya jabo na, age jabo na, piche jabo, etia laga time aji bishi bhabna kura laga ase de. Ami khan believers khan sob manu decision dangor lobole laga time ase de etia. Aro janibole laga time tu etu ase de. Durja khuli kena ase de, kuntu durja te jabo, rasta duita dikha ase de, whether to choose the right way or the wrong way. Tate decision kuribole etia few days hi ase. Ami khan manu laga chehra, manu laga sakal tu change kurina tu najabo. Hoile bi ami khan laga adat kiba ekta tu bodli kurina jabole paribo naparibo. Ami khan laga walk of life, ami khan kotha koa, ami khan ja laga saal kineka ja ase, homoi kineka ja ase, ami khan kineka umur tu dangor hoi ja ase. Ekta nohole ekta te tu every year, every moment, every day, every month, every week, din ahile, homoi hole, bodli kuri jabole paribo naparibo. Eneka hole tu ami khan bi change kurina moribole paribo. Hoile poila kineka ase, etu nishina laga adat te hi moi khan jaile etu nohoi. Etu karne etia moi khan 2024 tu etia tu khotom hoi jai ase de. Aru etia tu nutun saal ahibole time te, this is the hardest time. Tough ekta laga time ase etia. Etu pra rusi duita pra tani ase. Chain ekta tu piche piche jabole andhera Saitan pra hodai tani ase, temptation. Ekta tu hoile tu rope of hope, asha dia laga rusi pra ami khan ke tani ase. Aro piche jabo na, age jabo na, daina jabo na, aro baya jabo, kuntu rasta te jabo, ami khan tana tani. I am too much hard pressed between the two. Ami khan bi aji purana saal, nutun saal ahibole majo te hachi kena ase de. Kuntu chanibole dibole ase, bhal na biya, tate ekdam tapai ase ami khan. Bhal bola, biya bola, piche jabo na age jabo, bishi majo te phachi kena ase. Kuntu chani kena jabole bhabi ase. Let us all take the right decision and let us make the right choices in life. Ami khan laga life te hosa bola, bhal bola, sundur bola, sita bola tu moi khan majo te phachi kena thaka time te chani bole bi napari kena indecisive manner te enika hi thakise koile ketia bi labh nai. Neutrality te tu moi khan thaki bole Isor tu mane kile Isor pra koise, you say yes or no. Yes bi nakoi, no bi nakoi, etu tu nahobo lage. Saitan laga bacha hole Saitan laga bacha hi hoi jabo lage. Isor laga bacha hole Isor laga bacha. Andhera laga bacha hole andhera laga bacha. Ujala bacha hole ujala laga bacha. Ketia bi moi khan gorom bi nahoi, thanda bi nahoi, enika nathake. Thanda hole thanda hobi, gorom hole gorom hobi. Neutral te nathakibi koina Revelation te koa nishina. Aji ami khan etu bhabna kurina, ami khan bi etu nishina decision lobo napara laga time te khara ase de. Choose kuribole napara, select kuribo napara, chanibo napara laga time te bishi majo te ami khan phachi kena ase. Forward jabo lage, piche jabole tu koa nai Bible te. Piche ghurai kena sa laga bi ekta ase de, etu tu lesson lobole nimite ase. Ghurai kena biya tu phelai kena age moi khan kodom loi kena jabole etu way forward, age forward look etu hi Bible te koise. Etu pra ami khan aji din pra bhal chanibi de, decision bhal lobi de, moi khan foslai bhal lobi de, enika hoi kena ami khan sob bi 2025 saal aha time te tu khushi pra alag ekta nutun manu hoi kena jabo na ki koina Isor kotha etu loi kena ami khan aha khan sob ke share kuri ase. Koina khan sob Isor pra ashirwad dangor di dibi. Amen.